oqaluttuarisaanitsinni pingaaruteqarluinnartoq nalliuppoq, tassami tassuugu spiralersuusimaneq pillugu pisortatigoortumik utoqqatserneq nunatsinni Kulturip Illorsuit Katuamit pissaaq. Utoqqatsertussat tassaapput ministeriuneq Mette Frederiksen kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen. Utoqqatsertut kisimi oqalugiassanngillat, oqalugiartussanut aamma ilaapput spiralilersissimasut oqaaseqartartui, taakkulu tassaapput Naja Lyberth kiisalu Imma Kuku. Pisortatigoortumik utoqqatsernermi erinarsoqatigiit erinarsortassapput, taamaasillunilu pisoq akunnerup aappaa avillugu sivisussuseqassalluni. Ja, vi sender den officielle undskyldning i spiralsagen, hvor undskyldningen kommer fra statsminister Mette Frederiksen og formand for Naalakkersuisut Jens-Frederik Nielsen. Du kan følge med i den simultantolkede version direkte i KNR2, og lyden her i KNR1 er det talte sprog direkte, med direkte lyd fra Katuaks foyer. Det vil sige, når Mette Frederiksen holder sin tale, så kan man høre hendes tale her i KNR1, mens den simultantolkede version kan høres KNR2, og omvendt, når Jens-Frederik Nielsen taler og andre på grønlandsk, så kan man høre deres simultantolkede tale i KNR2. Malinnaasunut oqaatigissavarput misigisimaguit oqaloqateqarnissannik pisariaqartitsillutit taava 80 11 80-imut sianersinnaagavit. Imaluunniit 1899-imut SMS-ersinnaagavit. KNR1-imi nipi maanna tusaaneqarsinnaasoq aammalu erniinnaq Katuamiit aallakaatitsinermi nipi tusaaneqarsinnaasoq tassaavoq Katuap paarlersuani nipi. Mette Frederiksen oqalugialerpat ataatigut kalaallisut allagartaqarumaarpoq. Taamaattorli aamma atuarniarnikkut unamminartoqartissagaanni taava toqqaannartumik nutserisoqarpoq. Taamaasilluni Mette Frederiksenip oqalugiarnerani kalaallisut nutserneqarnerata nipaa KNR2-mi tusaaneqarsinnaalluni. Toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Aallakaatitaq aallarnerlugu ilanngutassiamik oqaluttuarisaanermut tunngassuteqartumik atagu takusaqaqqaalaariarta. Nunatsinni spiralilersuisimanerup oqaluttuassartaa atagu takusaqarfigilaariartigu. Nunatsinni 1950-ikkut ingerlaneranni meeqqat inunngortartut malunnaatilimmik amerlipput. Inunngortartut amerlinerini ernummatigineqalerpoq anaanat kisermaat amerlinerini socialimik pitsaanngitsumik inissisimasut amerlavallaalernissaat. 1967-imi meeqqat nunatsinni 1600-t missaanniittut inunngorput. Ukiullu tallimat qaangiummata 1972-imi meeqqat 770-it inunngortutut nalunaarsorneqartutut takuneqarsinnaalluni. Tassa ukiut tallimat ingerlanerinnaanni inunngortartut marloriaat sinnilaarlugit ikilillutik. 1971-imi nunatsinni nakorsat inuusuttuaqqanut 15-it inorlugit ukiulinnut spiraliliisalerput. Tassanilu oqaatigineqarluni inuusuttuaqqat ernisimasut imaluunniit peersitsisimasut angajoqqaavi akuersiteqqaanngikkaluarlugit spiraliliisoqartalersoq. 1973-imi nunatsinni landsrådet spiralilersuisarneq pillugu paasineqarput. Tassanilu aamma landsrådimi ilaasortaasut akuersipput nunatsinni inuusuttuaqqat 15-iniit 18-it tikillugit ukiullit angajoqqaavi akuersiteqqaanngikkaluarlugit spiraliliisinnaalersut. Illoqarfik Narsaq assersuutitut tigoriartigu. 1967-imi Narsami meeqqat 85-it inunngorsimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Spiralilersuisoqareersorlu 1970-imi meeqqat 25-it inunngorsimapput. DR-ip aallakaatitaani spiralkampagnemi tusagassiortut misissuinerminni paasivaat allaatigisani Tidsskriftet Grønlandimi allaaserineqarsimasoq Ittoqqortoormiit nunaqarfiisa ilaanni maannalu inuerussimasumi Ittaajimmi najugaqartut arnat ernisinnaasut tamarmik spiralilersorneqarsimasut. Taamaasillunilu ukiuni qulini nunaqarfimmi tassani meeqqamik ataatsimilluunniit inunngortoqarsimanngitsoq. Ukiut ingerlaneranni susoqarsimanersoq takusaqarfigereeratsigu tassuugu pisussaq oqaluuserisinnaalerparput. Oqaatigereerparput oqalugiartussat marluusut taakullu tassaapput 1992 sioqqullugu spiralilersorneqarsimasunit Naja Lyberth. Taassumalu kingorna tassa 1992 kingorna spiralerneqarsimasunit Ima Kuku oqalugiassalluni. Katuamut attaveqartussanngorpugut, tassaniippoq suleqaterput Pikki P. Kleist. Pikki, tusaasinnaavara erinarsortoqalersimasoq. Pikki, susoqarpa massakkut? Ja, massakkut soorlu nipikitsunnguamik ilanngussilaassuunga. Tassa erinarsoqatigiit aallartereeramik kisianni maani Katuami oqarsinnaavugut immikkut qaaqqusat scene eqqaani isinneqarput, taakku assilisinnaanngilagut, kisianni aamma Katuap inersua tamakkiivillugu ulikkaaqqavoq. Aamma nuannequtigivaa inuppassuit maaniikkaluarlutik nipaattumik imatut nipiliortoqarani, pisoq una pingaarutilik nunatta oqaluttuarisaanerani pillugu najuukkami. Tassa tusagassiortut uagut killeqarpoq illuarsinnaanissarput, kisianni malunnarpoq immikkut ukua sillimaniarneq eqqarsaatigalugu suna tamarmi matoqqagaluartoq. Takusinnaavarput inuppassuit maaniipput. Pikki, illup iluani susoqarnersoq takusinnaavarput. Aamma. Silataani maluginiagaqarpit, inoqarpa? Tassa imaattoq oqaatigisinnaavara silataani nipaattumik akerliussutsimik takutitsinissaq. Akerliussutsimik takutitsinissaq. Inoqanngilaq, kisianni isaariap eqqaaniipput naasut naneruutillu ilineqarsimasut, tassa takussutissaapput. Tassa tassuugunnguaq aallartittussanngormata uagut maanngaanniit qujanngillarpugut. Uagullu Pikki P. Kleistimut qujavugut. Noah Mølgaard, tassa tassuugu utoqqatsertoqalerpoq, marlunut utoqqatserneq aallartissooq. Suut uani pisussami naatsorsuutigissavarput? Tassa pilersaarutitut saqqummiunneqareersut tassaapput statsminister Mette Frederiksen utoqqatsernermi oqalugiaateqassaaq, kiisalu aamma Jens Frederik Nielsen. Taava aamma eqqaariikkatsitut ukua utoqqatserfigineqartut oqaaseqartui aamma tassa oqalugiaateqartussaapput. Taava aamma Pikki paatsaaginnaq oqaluttuareeraa tusagassiortut sumiissinnaanerat killilersugaavoq. Taanna aallaaveqarpoq, tassa ippassaq ila nassuiaaneqarnikuuvugut naalakkersuisoqarfimminngaanniit una pisussaq pillugu tusagassiortut qanoq iliuuseqarsinnaatitaanersut. Ukunannga utoqqatserfigineqartussaninngaanniit kissaatigineqarmat akornusersorneqaratik una pisoq pingaartorsiorfiusoq najuuffigerusummassuk, taamaattumik takuarput Katuap saaffiginnittarfiata nerriviusaata tunuata tungaani Pikki P. Kleist aatsaaginnaq nikorfasoq takuarput. Taama tusagassiortut Danmarkimiit nunanillu allaninngaanniit najuukkiartortut aamma taamatoqqissaaq piumaffigineqarput. Tassa Europamiit AFP franskit nutaarsiassaqartitsiviat, USA-miit New York Times, DR1, taavalu TV2, allallu tusagassiorfiit najuupput. Taamaattumik tassani piumaffigineqarnikuupput taanna qimannagu malinnaassasut ukua utoqqatserfigineqartut akornusersorneqarusunngimmata. Aap, Noah Mølgaard, tassa ukiuni kingullerni utoqqatsertoqarnissaata tungaanut una spiralilersuisimaneq annertuumik oqaluuserineqarnikuuvoq aamma tusagassiuutitigut. Taamatullu misissuisoqarnikuulluni ullumi tungaanut susoqarnikuua, arlaannik aporaaffeqartoqarnikuunersoq maluginiarnikuuit? Tassami isummat assigiinngissutaarput uani utoqqatsertoqarnissaa pillugu. Soorlu Mette Frederiksen taarsiissummik nassataqanngippat agginngiinnassasoq soorlu Naleraq ila oqaaseqarnikuuvoq. Taava aamma ilaatigullu aamma illuatungaatigut qujarussisoqarluni maannakkut Mette Frederiksenip utoqqatseriartorluni tikinnera. Aamma nunatsinni Naalakkersuisut peqqinnissaqarfimmut oqartussaalernerisa kingorna pisimasut pillugit Naalakkersuisut siulittaasuata utoqqatsernissaa taanna qujarunneqarpoq. Kisianni tassa pissanganarpoq uuma pisup kingorna aamma erniinnartusarumaaratsigit suut oqariartuutigalugillu utoqqatserneq una piumaarnersoq. Noah Mølgaard, uku pineqartut arnarpassuupput, 4000-it sinnerlugit arnat pineqarput. Illit nammineq ukioqqortusinikuuvutit. Una ukiut arfinillit matuma siorna ammarneqartutooq oqaluuserineqarluni aallartinnikuuvoq, sioqqullugu paasisaqarnikuuit? Tassa uuma oqallinnerup qulaajarneqarnera aallartippoq ila 2019-imi Sermitsiami allaaserineqarmat. Tusagassiuuteqarfiup Sermitsiaq AG-p ingerlataanit allaaserineqaqqaarpoq arnat aaqqissuussaasumik spiralersorneqartarsimasut. Kisianni taanna sioqqullugu naamik tusagaqarnikuunngilanga. Aamma nalunaarusiami eqqartorneqartoq inunngortartut amerleriarujussuarsimanera taanna soorlu uagut taamanikkut 60 qeqqani inunngortuusugut eqqarsaatigaluta ilisarnartoqarpoq. Ila assersuutigalugu meeqqat atuarfianni peqareerit klassimi ukioqqortussutsimiittut ila A-B-mut ilaatigut amerlasuutigut inissisimasarput. Uagut Ilulissani Atuarfik Mathias Stockimi atuartuunitsinni taamanikkut peqareerit 66-it klasseqatigiiaat A-minngaanniit F-imut killippugut. Tassa taama inunngortartut taama amerlatigipput. Taavalu aamma nalunaarusiami ila oqaatigineqarpoq inunngortartut taama amerlatigiinnarsimasuuppata allannguisoqarani allaat 1990-imi nunatsinni innuttaasut 91.000-it angusimasinnaagaluaraat. Tassa nalunaarusiaq quppernernik 300-nik sinnerlugit qupperneqarpoq. Nalunngilara tamaat atuarnikuunngilat, kisianni suut tupaallaatigiviuk? Tassa kammalaagusunnartoqarpoq, aamma qularnanngilaq atuartut arlallit taamatut misigisimassasut. Soorlu ila inuusuttuaqqat meeqqat taamatut oqaannaraanni meeqqat ilanngullugit 12 tikillugit aamma ukiullit ilanngullugit spiralersuiffigineqarsimammata, taamaattumik tamakkua atuarlugit assut mamiatsantut arlaqarsimassapput, una nalunaarusiaq kikkunnit tamanit atuarneqarsinnaalernikuugami. Tassa oqaatigisinnaavarput minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata pisortatigoortumik utoqqatserneq aallartissappat. Noah Mølgaard, Mette Frederiksenip qanoq oqalugiassanersoq takorloorsinnaavarput? Tassami una utoqqatserneq pingaarnertut siunertaavoq. Taava ullut kingulliit tusagassiuutitigut saqqummiunneqarpoq una saammaasseqatigiinnissaq siunertarinerullugu aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqarnissaa. Taanna Danmarkimi naalakkersuisuninngaanniit siunniunneqartoq. Taanna saqqummiuteqqikkumaarnera pissanganarpoq, aamma ila spiralersuisimanerup saniatigut aamma Danmarkip nunatta tungaanut iliuuserisarsimasai assigiinngitsut maannakkut saqqummillattaammata. Taamaattumik una ullut kingulliit Mette Frederiksen saqqummiuppaa saammaasseqatigiinnissamut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqassasoq. Takussavarput taanna qeqqilerneqaqqikkumaarnersoq. Aammalu taarsiinissamik, taarsiiffiginninnissamik oqaaseqarumaarnersoq taanna suli Danmarkip tungaaniit tusannginnatsigu. Tassa tassuugu Katuami toqqaannartumik aallakaatitsilissaagut tungaanut. Tassa aamma Jens Frederik Nielsen oqalugiartussaavoq. Naatsukullammik qanoq naatsorsuuteqassuugut tassani? Tassa taanna utoqqatserneq ulloq taanna pimmat imatut najuttoqartitsinngikkaluarluni, taamani aamma maani toqqaannartumik KNR TV-mi aallakaatitsivugut, taava taamani politikkikkut ataqatigiissaarnermut ataatsimiititaliaq Qaqortumi ataatsimiittoq Jens Frederik Nielsen toqqaannartumik taamani oqaloqatigivarput. Taamani Taamanili Jens Frederik Nielsenip oqaatigivaa una taarsiiffiginninnissaq nunatta oqartussaanerata kingorna pisimasut eqqarsaatigalugit taanna Naalakkersuisuninngaanniit piareersarneqartoq, naluarput taanna sumorpiaq killinnersoq. Aap. Tassa Katuamut nuuginnassaagut, tassami Katuami toqqaannartumik utoqqatserneq aallakaatilerparput. Katuamut nuuginnariarta. Erinarsoqatigiit uummatip nipaanut aallarniinerannut qujanaq. Tamassi tikilluaritsi Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip ministeriunerullu Mette Frederiksenip akuersitseqqaarnani naartunaveersaasersuisimaneq pillugu pisortatigoortumik utoqqatsernissaannut. Siullermillu oqaatigerusuppara aaqqissuisunit kiisalu arnat akuersitinneqaqqaaratik naartunaveersaaserneqarsimasut suleqatigiivinit kissaatigigatsigu ataqqinnittumik torersumillu manna ingerlanneqassasoq. Taamatut taanna kaammattuutigaara. Aamma maani piorsarsimassutsikkut illorsuarmi Katuami peqatigisinnaanngisavut, qujanartumilli Kalaallit Nunaata Radioatigut TV-kkut raatiukkullu malinnaasut tikilluaqquakka. Ullumilu maani najuussinnaanngitsut eqqarsaatitsinniipput. Oqaatigilaassavara aaqqissuussaq kalaallisut oqaatsigut atorlugit ingerlanneqassammat. Danskisut oqaasilinnut toqqaannartumik nutserisoqarpoq. Aamma KNR2-kkut toqqaannartumik danskisut nutserisoqarpoq. Jeg vil gerne informere, at arrangementet vil blive afholdt på grønlandsk. Der er simultantolkning til dansk til dem, der har behov for det. Med hensyn til TV kan man følge arrangement på dansk på KNR kanal 2. Aamma eqqaalaarusuppara oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisunut upalungaarsimatitanik maaniittoqarmat aamma Kalaallit Nunaanniittut Tusaanngamut 801180-imut sianersinnaapput imaluunniit SMS-erlutik 1899-imut. Danmarkimiittut uunga attaveqarsinnaapput Falck 70 10 20 12. Falck aqqutigalugu oqaloqateqarnermi oqalutseqarnissaq periarfissaassaaq. Pisut aallartillugit erinarsoqatigiit uummatip nipaa ingiortigalugit erinarsoqatigissaagut. Inuiattut erinarsuuterput nunarput utoqqarsuanngoravit nikuilluta atussavarput. Erinarsoqatigiinnitsinnut Uummatip nipaanullu qujanaq. Eqqaasitsissutigilaassavara kajumissaarutigilaarlugu ilissinnut mobiilisi nipaarutsissinnaasuugussigit, qujanassaaq. Maanna guitarimik ingiortilerlutik erinarsortunik tungaqassaagut, Pipaluk aamma Johannes Berthelsen tusassagatsigit, atussavaat Kassuttoq. Pipaluk Johansilu takanna. Tassa takusinnaavarput Katuami aallarteqqinnissaq pillugu massakkut akunnattunngasoqalaartoq, taamaattumik taamatut piareerniartoqarnerani atortorissaarutit aamma ikeqqeqqaarneqartussaammata. Taamatut piareertoqarnissaata tungaanut maani aallakaatitsivimminngaanniit tassa uagut ingerlagallaalaassaagut, tassa neriuppugut erniinnaralaannguaq Katuami atortorissaarutit aamma piareereersut aamma aaqqissuussaq una ingerlaqqissinnaalerumaartoq. Noah Mølgaard, tassa oqaatigisinnaavarput assit takuagut attortinnanngitsuunngilaq, ininnik ininnik ulikkaarpoq, tupinnanngitsumillu aamma attortisimasoqarpoq. Arnat uku pineqartut amerlapput, qanormita taakku misigisimassappat? Tassa taakkununnga ulloq imaannaanngitsorujussuuvoq, una taamatut spiralilersuisimaneq pillugu aamma naalagaaffiup taarsiissuteqarnissaa pillugu suliaq ingerlanikuugami, taavalu ullumikkut killiffimmut ingerlaniarnerminni assut tamaviaangaatsiarnikuupput ukua spiralersisimasut sinnerlugit suliniuteqartut, taavalu aamma una ullumikkut pisup saniatigut suliaq alla ingerlagami, tassalu eqqartuussilersuussilluni. Taamatut naalagaaffiup arnanut spiralersorneqarsimasunut taarsiissuteqarnissaa eqqartuussivigit aqqutigalugit suliamik ingerlatsisoqarpoq. Ilimagineqarpoq taanna eqqartuussineq 2027-mi piumaartoq. Tassami ulluliinerit ilaatigut allanngorsinnaasarput. Taamaattumik taakkua suliat marluk assigiinngitsuupput. Taamaakkaluartoq aallartippugut, erinnat nuannersut atorneqarput. Soormita taamatut qiimmasumik aamma aallartitseqartoq? Tassami una Anguteeqqap Tønnes Kreutzmannip erinarsuusia inuppassuarnut attuisarpoq. Taanna killitsisimanartarpoq. Aamma taallatigut isumalerujussuugami. Taavalu aamma Anguteeqqap nammineq nassuiarnikuuaa imaattoq. Taallap versimi kingullermi taanna inuttaata nalunngilara aamma assut isumaqartittaraa. Qujavunga pereersunut atortip taasimasunut. Taava kisianni aamma kingumut qiviarsinnarluni siumut qiviarluni taanna erinnap taamaasinera ila naggaseramiuk qujavunga pisussanut atortitaajumaartunut. Taamaattumik aamma kingumut qiviarluni siumut qiviarnerummat. Taamaattumik taanna aamma inuppassuarnik killitsissutigineqartarpoq. Tupinnanngitsumik. Suu. Aamma takusinnaavarput inuit soqutiginnipput. Aamma tungaanut takuneqarsinnaavoq Facebookini assigisaanilu inuit uunga pisussamut soqutiginnipput. Arnat uku amerlaqimmata illoqarfiit nunaqarfiillu uani tamarmi nuna tamaat pineqarmat. Una eqqarsaatigissagitsigu oqaluttuarisaanermut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa ulluinnarsiutaanngitsorujussuuvoq taamatut statsministerip kiisalu naalakkersuisut siulittaasuata ataatsikkut utaqqatsertarnerat. Taamaattumik taanna pisoq immikkuullarissorujussuuvoq, taamaattumillu aamma persuarsiorfigineqarluni ullumikkut ulloq pivoq. Aamma takusinnaavarput inuit qaaqqusat uku ilaa issiagamik taavalu aamma inuit allat tusarnaariarsinnaasut ikani paarlersuarmi. Aap. Katuamut uteqqissaagut, tassa pisoq Katuami malinnaaffiillugu aallarteqqippugut. Pipalummut Johansimut qujavugut. Oqalugiarnerit nangeqqinnginneranni imaluunniit oqalugiarnernut ingerlaqqinnginnitsinni oqaatigilaassavara oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisunut upalungaarsimatitanik maaniittoqarmat aamma Kalaallit Nunaanniittunut Tusaannga 80 11 80-imut sianerfigineqarsinnaammat 1899-imut sms-ertoqarsinnaalluni. Danmarkimiittunullu Falck piareersimavoq 70 10 20 12. Falck aqqutigalugu oqaloqateqarnermi oqalutseqarnissaq periarfissaassaaq. Oqalugiarnerit aallartillugit tikilluaqqussavara Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen. Tamassa. Ikumua. Akuerisassaanngitsoq pillugu maanna najuppugut. Utoqqatsernermi isumaqanngilaq taava akuerigipput. Akuerinnginnatsigu pisimasoq maaniippugut. Maani najuuttusi arnat pineqartusi tikilluaritsi. Immikkut aamma arnat pineqartut maani Nuummi najuussinnaanngitsut eqqarsaatinni najorpassi. Neriuppungalu isiginnaarutikkut malinnaasusi. Aammalu arnat qimagutereersimasut eqqarsaatinniipput. Taamatuttaaq ilaqutaasusi tikilluaritsi. Tujormineq, aliasunneq, nukissaarunneq, kamanneq, apeqqusiineq, anniarneq, iliuusissaaleqineq, nakkaqqaneq, nuannaassaarunneq, qianeq, paatsuunganeq, pilluaatissaarunneq, siunertaarunneq, ikinigaaneq, kanngusunneq, erloqineq. Eqqarsaatit oqimaattut uteqqianeri, nikallunganeq, annaffissaarunneq inuunerullu isumaaruttutut isikkoqalernera. Takorloorsinnaavakka tamakkua ilaatigut misigissutsitigut aqqusaarsimassagisi. Piviusormi unaavoq. Aperineqarnasi Akiuussinnaatitaanasi, oqaasissaqartitaanasi, immikkoortitaallusi. Isumasiorneqarasi, tusaaneqarnasi, isigineqarnasi. Qulaaniit aalajangiiffigineqarsimavusi inuunerup sinneranut sunniuteqarujussuartussamik. Killissamik qaangiiffigineqarsimanersi tujorminarpoq pisimasussaanngikkaluarlunilu. Inuk nammineq timiminik piginnittuussaatitaavoq. Nammineq ilissi timersi pingaarsi. Nammineq oqartussaaffigalugu, nammineq aalajangiiffigisinnaallugu. Taamatullu timi tarnerlu atammata timikkut iliuuseqarfigineqarneq tarnimut aamma sunniuteqarpoq. Taakkuuppullu timimut tarnimut sunniutit inuunissinnut sunniuteqarujussuarsimasut ulloq manna tikillugu. Ilaatigut nalinginnaasumik takorloorneqartartut inuunermilu siunertaasartoq. Nammineq meerartaarneq. Nammineq kinguaaqalerneq. Namminerminik pinngortitsineq ajornarsimalluni. Taamaasilluni ilassinnut imanik kinguneqarsimavoq: Nammineq kinguaamik anaananngorsinnaanani. Imaluunniit killilimmik kinguaassiorsinnaalluni. Inuunermi annernarluinnartut tamanna ilagivaat. Inuunermi killilersugaaneq. Tamanna aamma aappaasunut, ataatanngorusukkuluartunut, tujorminartumik sunniuteqarnerluppoq. Maaniippugut ataqqinnittumik utoqqatsernermik tuniumallusi. Akuersitinneqaqqaarasi naartunaveersaasorneqarsimanersi oqaluttuarisaanitsinni pisimasut taarnersaasa annernarluinnartullu ilagaat. Taamaattumillu atukkassinnik paasinnillunga maniguullunga maani nikorfavunga. Pisimasut allanngortissinnaanagit inissisimavugut, piviusulli oqaluttuat misissuinermilu saqqummertunut akisussaaffimmik tigusisoqartariaqartoq aalajangiusimavarput. Ullumikkut pisortatigoortumik Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui sinnerlugit kalaallinut niviarsiaqqanut arnanullu tunngatillugu naartunaveersaasersuisimanermut akisussaaffimmik tigusissaagut. Pisimasut nipangiutiinnarneqapajaartumik ukiorpassuarni inissisimanikuupput. Qujaffigerusuppassilu taamani pisut misigisasi eqqaamasasilu ammasumik oqaluttuarisimagassigit. Immaqa aamma akunnitsinniittoqarpoq suli oqaluttuanngitsunik. Piffissanngorpat oqaluttualersinnaasunik. Pisimasunik oqaluttuarneq imaannaanngitsuusoq ilisimavara. Ikiup nuanniitsup oqaluttuareqqinnera qaffakaatitsisarmat. Qujaffigeqqikkusuppassilu nukittullusi maani peqatigigatsigut. Utoqqatsernerup aatsaat pinera kingusiineqarsinnaavoq. Kingumullu una erseqqissaqqillara akisussaaffimmik tigusisoqarlunilu akisussaaffiginera nassuerutigineqarmat. Aamma Danmarkip tungaaniit. pisimasut allanngortissinnaanagit ilisimavarput. Ikeq qamaniittoq imaaliallaannaq mamisarneqarsinnaanngilaq. Alloriaqqinnissarli tamatsinniippoq. Aamma tapersersuinerput maani katerinitsinni takussutissaavoq. Ullumi aamma eqqarsaatinniipput naartunaveersaasugaasimasut arlallit akornatsinniikkunnaarsimalermata. Qamannga pisumi aamma taakkua pineqartut misiginneqatigivakka. Utoqqatserneq oqaaseq annikikkaluassusia isumalerujussuusinnaasorli akuerineqaruni. Peqqinnissaqarfiup nunatsinnit akisussaaffigineqalernerata kingorna pisimasoq akuersaarneqarsinnaanngitsoq arnat inuusuttunnguit ilaannut ingerlateqqinneqarsimasoq pillugit Naalakkersuisut sinnerlugit utoqqatserpunga. Arnat pineqartut ilaqutaasullu alianartumik inissisimanerannut misiginneqataavunga. Naak oqaaseq annikikkaluartoq isumalerujussuusinnaasorli tamatta ilisimavarput. Maanilu ataatsimoornitsinni naatsorsuutigaara sumiluunniit pisimasoq iliuuserineqaqqissanngitsoq. Naggataatigut arnat akuersitinneqaqqaaratik naartunaveersaasersorneqarsimasut suleqatigiivi suliaanut qujassuteqarfigerusuppakka. Aammalu ullumikkut aaqqissuussinermut suleqataalluarnerat pillugu qujaffigerusuppakka. Eqqugaasimasut Naalakkersuisut sinnerlugit utoqqatseqqippunga. Siunissami alloriaatinik pitsaasunik mamisaanerunillu ikorfartuinissatsinnut piareersimalluta ajunnginnerpaamik kissaassillunga. Qujanaq. Naalakkersuisut siulittaasuannut qujanaq. Maanna oqalugiarnerit nangillugit tikilluaqqussavarput danskit ministeriunerat Mette Frederiksen, tamassa. Kære alle sammen. I dag er en særlig dag, hvor vi skal sætte ord på et svigt, der fik store konsekvenser for grønlandske piger og kvinder. Nogle af jer er til stede i dag, andre lever ikke længere, og nogle ser med hjemmefra. Men I er alle blandt de tusindvis af grønlandske piger og kvinder, der fra 1960'erne og frem fik spiral. Mange af jer mod jeres vilje. Naja Lyberth, du var kun 14 år gammel, da du fik sat en spiral op. En spiral, der var designet til kvinder, der havde født. Du har fortalt, at det var ligesom at have knive inde i sig, at staten tog din mødom. Og selvom du så, hvordan pigerne i din klasse på skift blev kaldt ind til lægen, så var I for skamfulde til at dele det med hinanden. Hedvig Frederiksen, du har fortalt, at det var forstanderinden på dit kollegium, der sendte dig til lægen. I venteværelset så du, hvordan pigerne en efter en kom grædende ud. Du har fortalt, at du var bange, at du ikke vidste, hvad der skulle ske. Hvad der skete på lægens briks, har du fortrængt. Men du husker den knugende stilhed på sovesalen om aftenen. Og de intense smerter, som fulgte dig i flere år efter. Her mere end 50 år senere har du stadig svært ved at tale om det. Det forstår jeg godt. Tak for, at du alligevel har delt din historie. Den er et vigtigt vidnesbyrd. Og den tak går til jer alle sammen. Jer, der har fortalt til udredningen, til hinanden, til politikere, til mig. For jeg ved godt, hvad for en smerte der er i bare at skulle fortælle. En tredje af jer, Elisa Christiansen, har med rette spurgt, hvor var sundhedsmyndighederne? Hvor var staten? Hvor var de voksne, der skulle passe på mig? Og virkeligheden er jo, at det samfund, der skulle beskytte jer, det gjorde jer fortræd. Flere af jer har fortalt, at I har båret smerten med jer hele livet. Følelsen af skyld og af skam. At I mistede tilliden til andre mennesker. Mange af jer har levet med psykiske, fysiske gener. Og nogle af jer har mistet evnen til at få børn. Jeg kan næsten ikke forestille mig noget mere ulykkeligt. Og det, man tog fra jer dengang, var noget helt fundamentalt. Og noget, som ingen, ingen piger eller kvinder skal fratages. Nemlig retten til at bestemme over sin egen krop. Og her er et paradoks, der næsten larmer. For prævention er for de fleste af os et tegn på frihed. Især for os kvinder. Muligheden for at undgå uønskede graviditeter. Men for jer blev det det modsatte. Det blev ufrihed. Og det, I blev udsat for, var en uret. Det var systematisk forskelsbehandling, fordi I er grønlændere. Det er forkert, og det var forkert. Og jeg ved godt, at nogen vil spørge, hvorfor undskylde for noget, der for manges vedkommende skete for mange år siden? Betyder det overhovedet noget? Prævention uden samtykke og prævention beregnet til voksne kvinder, men brugt på barnets krop, er forkert. Og det er det, vi markerer i dag. Og jeg ved godt, at en undskyldning ikke kan ændre på det, der er sket. Og jeg gør mig ikke nogen forestilling om, at jeg kan fjerne den smerte, som I hver især har oplevet. Og jeg ved, at den ikke kan give jer det tilbage, som I har mistet. Men jeg håber, I kan mærke, at det til gengæld er en anerkendelse af, at det, I var udsat for, det var forkert. Det var et svigt, og nu tager vi ansvaret fra jeres skuldre. Mange af jer har kæmpet i flere år for retfærdighed, for at vi skulle lytte, for at vi skulle tage ansvaret på os. Og det gør vi nu. Danmark og Grønland i fællesskab. For spiralsagen er et kapitel i vores fælles historie, som aldrig skulle have været skrevet. Vi ved desværre også, at det ikke står alene. At vores fælles fortid rummer andre historier om systematisk forskelsbehandling, manglende respekt. I dag siger vi og siger jeg undskyld til jer, det er gået ud over. Og de grimme sider skal ikke gemmes væk. Tværtimod. For vores fortid er vi fælles om, og det er vi på godt og ondt. Og jeg tror ikke på, at vi kan få det ligeværdige og ordentlige forhold til hinanden, som mange af os ønsker, hvis ikke vi også tør åbne selv de mørkeste kapitler. Og derfor handler den undskyldning, som jeg giver i dag, ikke kun om fortiden. Den handler også om vores nutid, og den handler om vores fremtid. Om den gensidige tillid, der skal være mellem os. Så når vi står her sammen i dag, Jens Frederik og jeg, så er det også med et fælles løfte. At vi sammen vil arbejde for en ny tid med mere respekt, med mere ligeværdighed, med samhørighed. For jeres skyld, og selvfølgelig også for de kommende generationer. Det siges, at hvis man fortier et spøgelse, så vokser det sig større. I alt for mange år, der lukkede vi øjnene. Det gør vi ikke længere. Kære kvinder, kære familier og kære Grønland. I dag er der kun én rigtig ting at sige til jer. Undskyld. Undskyld for den uret, der blev begået mod jer, fordi I var grønlændere. Undskyld for det, der blev taget fra jer, og for den smerte, det forvoldte. På vegne af Danmark, undskyld. Ministeriunermut qujanaq. Maanna pineqartuni tassa akuersitinneqaqqaaratik naartunaveersaasersugaasunit oqalugiartoqassaaq. Siulliullugu maanga qaaqquara 1992 sioqqullugu pineqartut sinnerlugit oqalugiartussaq Naja Lyberth. Oqaatigilaassavara Najap oqalugiarnerani aqutsisoqatigiit nikorfaqataassammata. Qujanaq. Hov, nipitoq. Qujanaq ministeriuneq Mette Frederiksen. Utoqqatserninnut kalaallit arnartaannut akuersiteqqaarnata naartunaveersaartilersorneqarsimasugut piffissat 1966-1992 akornanni ingammik spirali pillugu atorneqarsimanermut neranut. Mette Frederiksen, uterfigeqqilaassavakkit, eqqugaasoqatinnut qujaqqaalaariarlunga. Siullertut eqqugaasoqatinnut qujaqqaalaarusuppunga, nikorfaqatigaakka eqqanni spiralilersuisimanermi eqqartuussivimmi tunniussiniarnitsinnut suliniaqatigiinni suleqatigisama ilaat. Qujavunga. Sinnerlusi inersuarmi najuuttut, TV-kkullu malinnaasut, malinnaasinnaanngitsullu ministeriunerup Mette Frederiksen utoqqatsernerani sinnerlusi oqalugiartuusinnaagama. Minnerunngitsumik utoqqartagut ataqqisagut maani najuussinnaanngitsut sinnerlugit eqqoriasimasunik eqqartuussivimmi tunniusseqataasoq. Ukioq manna 86-inik ukioqalertussaq maani Katuami peqataavoq. Immikkut qaaqqusaalluni tikisinneqarpoq. Utoqqartagut eqqugaaqatigut 90-it tungaanut ukiullit misigitikkusunnaramik peerutsinnatik utoqqatserfigineqassasut. Qujanarujussuarlu utoqqartagut sinnerlugu maani najuussinnaasimagavit. Qujanaq. Ja, qujanaq. Qujavungalu eqqugaaqatitsinnut suleqatigiilluta sorsoqatigiissimanitsinnup utoqqatserfigineqarnissata tungaanut. Tuigut kiisami nakkartissinnaanngorpagut, tullinnguuppoq taarsiivigitinnassap qulakkeernissaa. Arnarpassuugut eqqugaasimasut nassuertoqarnissaanut sorsussimaqisut tusagassiorfiit siulliit suleqatigalugu sassartaarsimavugut 2019-imi aallartittumik. Ingammik sorsussimaqaagut, det er podcastserie Liak Spiralkampagnen, Saqqummiunneqarnerata kingorna maj 2022-miit. Qujanarujussuaq tusagassiortut Nuussiilin Klint aamma Anne Pelle K. Petersen suliarujussuassinnut. Ukiut pingasut affarlu spiralilersissimasut akuersaarteqqaarata arlalissuulluta Facebookikkut attaveqaatigiilluta suleqatiginikuunerput ullumikkut akilerneqarpoq. Arnallu misissuinermi apersorneqarsimasut pillugit aamma nassuerfigineqarpugut ullumimut ilumut eqqunngitsumik pineqarsimalluta. Alloriaqqissagutta utoqqatserneq pingaaruteqarpoq. Naalagaaffimmut maannakkut naqissuserneqarpoq naalagaaffeqatigiit iluanni tarnigut naligiittut. Naqissuserneqarlunilu uagut aamma inuit pisinnaatitaaffitsigut illersugaasussaassimagaluartugut. Utoqqatserneq angutitatsinnut aamma pingaaruteqarpoq. Angutimmi aamma aapparisaq meerartaarsinnaasimannginnera pillugu eqqugaanikuupput. Minnerunngitsumillu kalaallinut tamanut utoqqatserneq pingaaruteqarpoq. Tassami inuiaqatigiinnut tamanut eqquimmat meerartaassaraluannguagut inuiaqatigiinnut ingerlatsiteqataasussaasimagalugit inunngunngitsoorsimanerat alianarmat. Mette Frederiksen, ministeriuneq, utoqqatsernerit uagutsinnut pingaaruteqarpoq eqqissiallannarlunilu. Uagutsinnut ingammik eqqugaasimasunut isumaqartorujussuuvoq naalagaaffik ullumikkut nassuermat ilumut naalagaaffiup iliuuserisimasaa uagutsinnut ilungersunartumik akuerineqarsinnaanngilluinnartullu kukkunerusorlu ingerlanneqarsimammat. Ministeriuneq Mette Frederiksen. Qujarusuppunga akuersiteqqaarnata naartunaveersaartitsisimaneq pillugu sapiillutit akisussaaffik tigullugu naalagaaffik sinnerlugu utoqqatseravit. Utoqqatsernerli inissaqartitsilerpoq timikkut tarnikkullu kingunerlutsitsinerit suliarineqanngitsut suliarinissaannut. Aliatsannerit, kamannerit allallu misigissutsit suliarisimanngisat massakkut aatsaat inissaqalerput. Tamakku assigiinngitsutigut qisuariarnerut asannittumik inissaqartissavagut. Paasinarpoq qisuariaatit massakkut aatsaat puttussuutilermata tamatta inissaqartissavagut akiornagit asanninnermik qaamanermillu kissaassilluta inissaqartissavagut. Neriuppunga eqqugaasut pisortatigut suli imminut suliarinissaminnut periarfissaqarsimanngitsut periarfissinneqarumaartut. Ingammik eqqugaaqatigut Danmarkimi najugallit kingunerlutsitsineranni suliarinissaminnut itinerusumik neqeroorfigineqarumaartut. Marloriaannarmi oqaloqatiginninnerit naammannginnami itinerusumik kingunerluutit suliarissagaanni. Suliniaqatigiinnitsinni spiralilersugaasimasuni siuttuusimasunilu suleqataasimasunik Facebook-gruppitsinnilu ilaasortagut suleqatigiilluta annertuumik aqqutissiuinikuuvugut eqqugaasoqatitsinnut. Sumut saaffiginnissappat ikiorserneqassagunik kingunerlutsitsinerminnik. Qanoq nakorsaanermut nalunaarusiussappat Qanorlu eqqartuussivimmut tunniusseqataassagunik iliussappat? Nammineq aamma nammineq eqqugaanikuulluni peqqissutsikkullu ingammik nammineq eqqugaasimagaanni aqqutissiuisuulluni ukiut ingerlanerani unammillernartorsiornarpoq. Aqqutissiuinermut akisussaaffik massakkut tigummisarput pisortanut akisussaasunut tunniukkusupparput. Eqqissilluta aamma uagut tarnikkut ikiligaanerput katsorsarnissaanut nukiit atorniassagatsigit aammalu eqqissilluta utoqqaliarsaarusukkatta. Pisariaqartipparput massakkut taanna arsaq tigummisarput pisortat tigussagaat. Ingammik eqqugaasunut apeqquterpassuit akissutissaqarfiginngisaannik tunniussisinnaasunik, soorlu apeqqutit sumut saaffiginnissappat. Tarnikkut kingunerlutsitsinermi soorlu ikiorserneqarusukkunik, timikkut kingunerlutsitsinermi sumut saaffiginnissappat, qanigisatut, aappaasutut, meeraasutut sumut saaffiginnissappat. Tamakkuupput massakkut suleqatigiinni suliarisartakkagut. Ministeriuna Mette Frederiksen. Qujarusuppugut qulaajaasoqarsimammat. Kisianni misissuititsinermi naartunaveersaartitsisimanermi naalagaaffiup kissaatigisimanngilaat inuttut pisinnaatitaaffigut qulaajaatitsinermi akuutinneqassasut. Aamma angajoqqaagut uagutsinnut oqartussaasut niviarsiaraalluta spiralilersitaagatta allatigulluunniit naartunaveersaartinneqassagutta akuerseqqaartuusimasussaagaluarput taakku qulaajaanermi ilaatinneqannginneri ippiginikuuagut. Oqarsinnaavugut nammineq eqqartuussisorisorput inatsisilerituullu Institut for Menneskerettighedimi atorfillit aqqutigalugit qulaajaatitsisariaqarnikuuvugut isaasalerlugu. Ersarissaaffigineqarluta suut pisinnaatitaaffigut naalagaaffimmi qaangerneqarsimanersut. Qujanarujussuaq taakkuninngaanniit annertuumik ikiorserneqarsimanerput. Suleqarpoq. Suli kiisami niperput tusaaneqarsinnaammat naammagittaqqaalaassaasi. Aatsaat oqarsinnaanngoratta. Spiralilersisimasuusugut eqqartuussivimmut tunniussisut uku pisinnaatitaaffigut unioqqutissimaneqarsut, qartut ersaripput. Naalliutitaannginnissamik timikkut tarnikkullu pisinnaatitaaffipput. Pisortaniit akuliuffigineqarutta ilaqutaqarsinnaatitaanerput, taanna pisinnaatitaaffipput, isaasat meerartaarsinnaatitaanerput, immikkoortitaannginnissarput pisinnaatitaaffipput inuiaqatigiit sinneranut. Eqqarsarnartoqaqaaq eqqartuussivimmut tunniussinermi arnani 143-ni timikkut innarlikkat qanoq amerlatigisut ingammik meeqqiorsinnaassuseq innarlerlugu. Ingammik timikkut innarligaanerput peqqutaarpasippoq spirali arnanut ernisimasuinuinnaq naleqqussagaq niviarsiaqqanut 12-inik ukiullit tungaanut ilaatigut atorneqarsimanera. Arnani 143-usuni pingajorarterutaat tassa arnat 52-it ullumikkut meerartaarsimasinnaanngillat. Arnani 143-ni sisamaarterutaat, tassa arnat 33 illiaartinnikuupput. Arnani 143-ni affaata sinnilaarlugu 74 mannissaqarfimminnik innarligaasimapput. Arnani 143-ni 112 uteqattaartumik illiamikkut aseruuttoortarsimapput spiralilertereernerup kingorna. Arnani 143-ni tamarmik spiralilertissimaneq tarnikkut kingunerlutsitsinermik misigisimavaat ulloq manna tikillugu. Ministeriuneq Mette Frederiksen, uterfigeqqissavakkit, uterfigeqqippakkit. Arnaavutit uagutsituulli. Nalunngilat illiarput illernartuusoq, innarlerneqartussaanngitsoq. Nalusatsinnilluunniit innimiilliorfigineqartussaanngitsoq. Nunarsuarmi naalagaaffimmik nakorsamillu kimilluunniit akuersiteqqaarnata innimiilliorfigineqartussaanngitsoq. Ministeriuneq Mette Frederiksen. Neriuppunga Danmarkip naalagaaffia uagutsinnut akuersiteqqaarnata naartunaveersaartinneqarsimanerput pillugu utoqqatsernerit nunanut allanut maligassiuissasoq. Nunarsuatsinnimi kisiartaanngilagut taama pineqarnikut. Arnarpassuit allat ingammik nunat inoqqaajusuni assingusuni uagutsituulli pineqarnikuupput 1930-kkunniit 2000-ikkut tungaanut. Amerlasuut akuersiteqqaarnagit naartunaveersaartilersorneqarsimasut imaluunniit naartusinnaagunnaartinneqarsimasut pineqartut ilaannaat eqqaassavakka. USA-mi indianerit arnartaat naartusinnaagunnaartinneqartarsimapput. Arnat Latinamerikameersut USA-mi aamma naartunaveersaartilersorneqarsimapput. Skandinaviami saamit arnartaat aamma naartusinnaagunnaartitsisoqartarsimavoq. Australiami aamma inuit inoqqaavisa aboriginalit arnartaannut naartusinnaagunnaartitsisoqartarsimavoq. Perumi inuit inoqqaavisa arnartaannik naartusinnaagunnaartitsisoqartarsimavoq. Canadami arnat inuit inoqqaavisa akusallu 12.000-it tungaanut aamma naartusinnaagunnaartitsisoqartarsimavoq. Neriuppunga nunarsuarmioqatigut arnat uagutsituulli misigisaqartarsimasut pisortanik aamma nassuerfigineqarumaartut utoqqatserfigineqarlutillu. Minnerunngitsumik neriuppunga naalagaaffeqatigiit iluanni nunarsuatsinnilu inatsisitigut sukaterisoqarumaartoq ersareqqeqqissaartumik akuersitinneqarnikkut taamaallaat naartunaveersaatit naartusinnaagunnaartitsisarnerillu atorneqartassasut. Arnaqaterpassuakka sinnerlugu qujanaq tusarnaarasinga. Hej. Jeg hedder Erla. Opvokset i Nuuk. Jeg er halv grønlænder og halv færing. Jeg står her i dag som en af os, der blev tvunget til at få en spiral, og jeg var kun 13 år. Min overgang til voksenlivet blev ikke min egen. Den blev dikteret af et system, der ikke så mig som et barn. Eller undskyld, der ikke så mig som et barn, men som et tal i en politik, jeg ikke forstod. Kære statsminister Mette Frederiksen, kære naalakkersuisut, siulittaasuat Jens Frederiksen. De år, hvor jeg skulle lære min krop at kende med nysgerrighed, tillid og tryghed, blev i stedet for præget af smerter, infektioner og operationer som følge af komplikationer fra spiralen. Jeg fik ingen forklaring, og jeg fik ingen mulighed for at sige nej. Staten trådte ind i mit liv og gjorde noget, som jeg ikke selv forstod, og som mine forældre eller jeg ikke havde givet samtykke til. Det var et indgreb og et overgreb. Et system, der mente at vide bedre, og som glemte, at bag tallene, bag politikken, bag beslutningerne, så stod der mennesker, børn. Og jeg tager den lige om igen, at bag tallene, bag politikken, bag beslutningerne stod der mennesker, børn ligesom mig. Min historie endte mirakuløst med, at jeg blev mor til to vidunderlige børn. To vidunderlige døtre. Alt for mange kvinder fik aldrig denne mulighed. Deres drøm om børn blev knust af en spiral, som de aldrig havde bedt om. Den sorg er ubærlig. Den lever videre i stilhed, i skyggerne, i liv, der aldrig blev til, og den vil aldrig forsvinde. Derfor taler jeg i dag ikke kun på vegne af mig selv. Jeg taler på vegne af alle dem, der blev usynliggjort. Dem, der aldrig, hvis stemme blev hørt. Og dem, der venter på retfærdighed. Det, vi har været udsat for, handler ikke kun om individuelle overgreb. Det handler om en systematisk beslutning, truffet af den danske stat med det formål at reducere befolkningsvæksten i Grønland. Det var i hvert fald ikke sundhedspolitik. Det var befolkningskontrol og diskrimination. Vi står her i dag for at få respekt. Vi står her for at modtage, at staten tager ansvar for de liv, der er blevet ødelagt, og for de kroppe, der er mærket for altid. En undskyldning kan ikke slette smerten, men en undskyldning kan vise, at Danmark endelig ser os og anerkender os og lover, at ingen piger eller kvinder nogensinde igen skal udsættes for det, som vi har været udsat for. Når en stat påfører borgere så alvorlige overgreb, følger der et ansvar. Ikke kun moralsk, men også juridisk og menneskeligt. Erstatning kan ikke gøre os hele igen. Den kan ikke give vores ungdom tilbage. Den kan ikke fjerne den sorg, mange bærer. Men erstatning er et konkret bevis på, at staten ikke kun giver ord, men også tager et ansvar i handling. Anerkendelse, retfærdighed og ikke forskelsbehandler os som grønlændere, og dermed ikke bare undskylder, men tager det helt fulde ansvar. Jeg vil gerne rette en særlig tak, en oprigtig tak til statsministeren Mette Frederiksen for at møde os her i dag og for de ord, der er blevet sagt. Jeg personligt tager imod din undskyldning. Jeg tror på, at ordene ikke står alene, men følges af handling. Handling, der kan bringe fred i sindet og retfærdighed i vores hjerte. Så har jeg en tale. Jeg skal lige finde den her. Først så vil jeg sige tak til vores arbejdsgruppe, styregruppen. Og jeg har flere tak, jeg gerne vil sige, men jeg vil starte med en speciel person. Jeg vil rette en særlig tak til en person, hvis mod og vedholdenhed har været afgørende for, at vi står her. Naja. Kære Naja, din styrke har været urokkelig. Du har brudt stilheden, hvor ingen før turde tale. Du har talt på vegne af dem, der ikke kunne, og du har kæmpet for retfærdighed, hvor uret har fået lov til at herske alt for længe. Din indsats har ikke blot bragt spiralsagen frem i lyset. Den har givet håb. Du har givet troen på, at vores stemmer kan blive hørt, og mod til at kræve den retfærdighed, vi har ventet på. Du har forandret livet for utallige kvinder. Både dem, der fik børn, og dem, der aldrig fik den mulighed. Du har bevist, at et menneskes mod kan blive til en hel gruppes styrke. Tak, Naja, for at stå op, for at kæmpe og for at vise, at forandring er muligt. I den forbindelse, der har jeg en gave til dig. Det er en tupilaq, der er lavet af Dines Mikaelsen, der symboliserer en halv kvinde bagved. Og foran er det en hel kvinde. Så har vi ånden, åndens hjælper. Og så er der logo, som selvstyret de har med isbjørn. Det er en officiel grønlandsk nationalvåben. Kalaallit Nunaata qalipaaratta. Og den symboliserer styrke. Den skal du have. Jeg kommer lige ned til dig. Så har jeg det sidste, jeg er ved at være færdig. Jeg vil gerne sige tak til advokat Mads Bramming. Jeg kan se, at du sidder dernede. Det er rigtig dejligt at se dig live. Du har bistået os juridisk og rejst krav om erstatning mod den danske stat. Tak for dig. Og så vil jeg gerne sige tak til Naalakkersuisut og Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederiksen og folketingsmedlem Aaja Chemnitz Larsen. Tak for jeres støtte og samarbejde om en udredning med Danmark. Tusind tak. Så vil jeg gerne sige tak til Institut for Menneskerettigheder i Danmark, som har kommenteret og vurderet sagen som en stor historisk og menneskeretlig betydning. Tak til Advokatsamfundet Danmark, Dreyers Fond, Danmarks første uafhængige juridiske tænketank Justitia. Uden jer, så vil sagen ikke have været mulig at føre videre. Tak til min mand Lars, mine døtre Annika og Laila, min bedste ven Miki, min søster Annika og svoger Thomas, og ikke mindst min kære mor, som også sidder dernede med min mand. Tak for jeres støtte, og fordi I har stået bag mig. Qujan. Qujanaq. Oqalugiartunut qujanaq. Maanna oqalugiarnerit naggaserlugit 1992 kingorna naartunaveersaasersugaasimasut oqaaseqartussaat tikilluaqqussavara. Imma Kuku, tamassa. Siullermik qujanarpoq oqalugiarsinnaanersunga aperineqarnikuugama. Pissanganikooqaanga taamak ammatigisumik nalusatsinni spiralilertinneqarnikut. Piumasarinngisatsinnilu spiralilertinneqarnikuunerput saqqummiutissallugu. Kisianni aamma pisut amiilaarnartunik taaneqarsinnaasut sakkortugaluaqisut kiisami qaqilerneqalersoq naak ukiorpassuit taamak ammatigisumik eqqartorneqarnikuunngikkaluartoq. Naatsumik ilisaritilaassaanga. Imma Kukkumik ateqarpunga 31-nillu ukioqarlunga. Misiginikuusara ukiorpassuit anneriuaannagara kiisami ammasumik saqqummiunniarlugu aalajangerpunga. Neriungaarlunga qamani annernartuaannartoq aaqqiimiumaartoq tusartikkusutannut tusartikkukku. 16-inik ukioqarlunga peersitsinikuuvunga sinitsitaallunga. Nalusannik spiralimik ikkussiffigineqarsimavunga angajoqqaakkalu aperineqarnikuunatik. Journalinnut allattoqarsimanngilaq spiralimik ikkussiffigineqartunga. Ukiut ingerlaneranni aaqqaliliivikkaangama anniartalerama nakorsiarnikuuvunga journalikka takuneqarput, tassanilu allattoqarsimanngilaq spiralilertinneqarsimasunga. Taamaammat nalusannit ukiut qulingiluit spiraleqarsimavunga piumasarinngilluinnakkannik. Meerartaarusuttarnikooqaanga naluaraluunniit siunissami iluatsissinnaassanersunga. Mannissaqarfikka imertaqalernikuusimasut juulip aallaqqaataani misissortikkama paasivara. Soorunami neriuttarpunga siunissami meerartaarsinnaanissannut. Nalunngilara arnaqaterpassuakka aamma nalusamminni piumasarinngisaminnilu taamak ajortigisumik tujorminartigisumillu misigisaqarnikuusimasut. Qamani annernangaartumik tujorminaqisumik inuunitsinni puigunngisaannagassatsinni misigititaavugut. Allaat meerartaarsinnaanngitsorpassuaqarluni. Taamaammat pissusissamisoorsorivara kiisami pisut nassuerutigineqarlutillu utoqqatsertoqartoq. Maani Katuami najuussinnaanngitsut sineriammiittut najuutikkusunnaraluaqaat. Taamaakkaluartorli neriuppunga tamatta utoqqatserfigineqarnerput iluaallaatigissagatsigu neriullungalu kamak takkuttuaannartoq qaangiukkumaassasoq. Utoqqatserfigineqarnissaq pingaaruteqarujussuarami isumaqangaatsiartussaallunilu tamatsinnut. Neriuppunga nalusami piumasarinngisamilu spiralilertinneqartarneq unitsinneqavissasoq. Taamak ajoreertigisoq allat taama misigitikkusunnanngeqaat. Unalu ingerlateqqilaarusuppara aamma. Siullermik misiginneqatigingaarpassi søsterinnguakka naartusinnaajunnaarsimaqatinnguakka maannakkoqqissaarlu tamannguassi uumatinni najorpassi. Aqqusaagaq imaannaanngitsorsuuvoq, sakkortuvoq, inuttut arnatut kinaassutsimik arsaagaalluni. Tassami kinguaassannguagut ilassagut inuunitsinni piiarneqartutut ipput. Meerassaraluagut, ernutassaraluagut, ernutaqqiutissaraluagut allat assigalugit sinnattoriuakkatsinnik arsaarneqarpugut. Taakkulu aningaasanik taarserneqarsinnaanngillat. Nalilerneqarsinnaanatillu. Arnat allat assiginnginnatsigit inuttut tunuarsimaartaqaagut. Aammalu sianiitsutut isigineqartarnigut qamani ipputtaaq akisuasutut. Sianigisaqanngitsugut qitornisimanngisaannaratta ilaqutariinni akuunerni avataaniittuartussatut inissinneqarsimallutalusooq inuuneq maannamut atugaq kialluunniit paasisinnaanngisaa nammineq naartulluni qitornisimagaanni. Allatulli atoqatigiinnikkut naartulersinnaannginnatta allatut iliornikkut nakorsatigut ikiorserneqarnikkut ikkussivigitinnikkut naartuniaraluarnerit. Nammineq akilerlugit angalanerit, nerisaqarnerit, najugaqarnerit, nakorsaaserneqarnerillu aningaasartuuteqangaatsiarnikkut piffissanillu atuinikkut feriarneq atorlugu nakorsiarnermuinnaq atortarlugit. Qanoq naleqartiginersoq eqqumaffigineqallaqqunarpoq taarsiinialernermi Utoqqatserpunga. Taarsiinialernermi naatsorsuisoqassagaluarpat. Tassami ilaqarpugut arlaleriaraluarsimasut ikkussivigitinnikkut naartulerusuttunik. Iluatsissimanngisaannartunillu allarpassuillu aqqutigisariaqartarsimapput meerannguamik tigusinikkut meeravissiartaarnerlu maani aamma eqqaamaqquneqarputtaaq. Qitornavissiartaarniarluni aqqutit imaannaanngeqisut atuuttut atuutsinneqartut. Inatsit atuutsinneqartoq angajoqqaarsiatut inatsit naapertorlugu ingerlanneqarneri akuersaagassaanngilluinnarput. Allaapput angajoqqaarsiaarusullutik meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiinikkut paarsisartuuneq. Allaavortaaq nammineq naartusinnaanani meeqqamik tigusineq. Inunngornerani qitornariligaq allap naartua nammineq naartorinagu. Aakkut timikkullu assiginngisaq. Qitornartaarinikkut immikkuullareqisoq. Aqqutit taamaattut inatsisit atuutsinneqartut uagutsinnut tulluanngilluinnarput. Tamannalu kissaatigaarput piaarnerpaamik aaqqiivigineqartariaqartoq. Ilaatigummi naluneqarput aqqutit suut qanoq ittullu aqqusaarneqarsinnaasartut. Taarsiisoqassatillugulu tamakkiisut aningaasat tunniunneqarnissaat innersuussutaavoq skattimut affai nakkartinneqassappata akuerinngilluinnarparput. Akileraartarnermut kalluaanissaa kissaataanngimmat ukiup tullissaanut akiligassanitsinneqarnissamik kinguneqaqattaarsinnissaa uagut nammineq qinigarinnginnatsigu eqqumaffigaarputtaaq. Naggataamik qujaffigiumavagut Naalakkersuisut siulittaasua Jens Frederik Nielsen. Uunga pisumut nunarput sinnerlugu 1992 kingorna pisimasunut akisussaajumakkavit iliuuserisimasannik assannik isaassininnut qujanaq. Paasinnillutillu akisussaaffimmik tigusigavit. Sullissilluarnissannillu kissaatigaarpatsigit. Aappaattut qujaffiginiarpatsigit Qallunaat Nunaanni statsministeri Mette Frederiksen aqqut toqqarsimagakku kissaatsinnik nikorfallutik utoqqatsernissat pingaartikkakku. Aammalu sullissilluarnissannik kissaatigaarpagit. Asannittumik inuulluaqqusillunga Arnaq Knudsen Frederiksen kinguaassinngisaannartoq qujanaq oqaaseqarsinnaagama qujanarlu aamma sumi saqqummiunneqarmat utoqqatserloqarlunilu. Qujanaq. Oqalugiartut tamaasa qutsavigivagut. Eqqaaqilaassavara oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisunut upalungaarsimasunut maaniittoqarmat. Kiisalu Kalaallit Nunaanniittut Tusaanngamut 801180-imut sianersinnaammata 1899-imullu sms-ersinnaallutik. Danmarkimiittullu Falkimut 70102012-imut attaveqarsinnaapput. Falki aqqutigalugu oqaloqateqarnermi oqalutseqarnissaq periarfissaassaaq. Maannalu minutsimik ataatsimik nipaallisimassaagut arnat akuersitinneqaqqaaratik naartunaveersaasersorneqarsimasut qimagussimasut pillugit. Minutsi aallartippoq. Qujanaq. Maanna erinarsoqatigeeqqissaagut, uummatip nipaa siuttoralugit atussavarput Eqqissisinga A. Erinarsoqatigiinnitsinnut qujanaq. Erinarsoqatigeeriaratta maanna Pipaluk Johansilu tusaqqissavagut. Maanna atussavaat naneruutitut Pipaluk Johansilu tamassa. Naneruutitut ikumaneqartoq. Takusinnaagit neriuutigaara. Kusanartummi makku qalipaatit. Kissaalersippaat nillulersoqannaaq. La da di da da, la da di da, la da di da. Maanna kissalaarput qamanilunnit. Ingerlaninni maani iluaqutigaakka. Oqaattuartaramma qutsaligeqaakkit. Sorsutassaqartut ullut tamavimmi. La da di da da, la da di da, la da di da. Ulloq atugassaq utaqqivoq ilinnut. Illit immerukku inuuneq imaqassaaq. Aqutassarami nammineq inuuneq. Sorsutassaqartoq ullut tamavisa. La da di da da, la da di da, la da di da. Uninnganinni maani toqqartut isigaakka. Amerlaqigamillu malunniutilerput. Imerterami soorlu qamanittut sorlaat. Tunillugu nukinnik ulluni nutaani. La da di da da, la da di da, la da di da. Pigaarneriunneq ulloq tulleq aamma. Inuuneq asasannut ingerlateqqitassaaq. Tunisisoq nukimmik inuuninnik massaaneq. Inuuneq kammagaaraq imakkusunneqaara. La da di da da, la da di da, la da di da. Pipaluk aamma Johannes Berthelsen ullormi puiunaatsussamik peqatigisinnaammatigut qutsavigaagut. Katuami paarlersuarmi pisut maanna naggasernialerpagut. Uummatip nipaa peqatigissavagut. Taakkua erinnanik marlunnik guitarilerlutik appisimaassapput. Ilaatigut aamma aaqqissuisunit qiimasumit manna qimassamaarlutik isumaqatigiinnikuugatta. Taakkualu tikilluaqqutigit siulliullugu atussavaat tatigineqanngilagut naggasiutigiumaarpaallu Frederik Christensen kunngip taalliaralugulu erinniaa Pavunga qaqqamut. Uummatip nipaa takanna. Uummatip nipaanut, oqalugiartunut peqataasunut allanut tamanut qujanaq. Immikkuullarissumik una aaqqissuussaq naggasissavarput. Maani arnat pineqartut, utoqqatserfigineqartut, kulturikkut illorsuatsinni najuuttut piumaffigilaassavakka uanngaanniit maannga sanilereeqqullugit nikuillutik. Pissutigalugu Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip danskillu ministeriunerata Mette Frederiksenip utoqqatserfigisatik assammillugit inuulluaqqussagamikkit. Taamaammat ukua inuit maannga aniartukaalersut, ataqqilaarisigit massakkut maani nikorfassammata taakku pillugit maaniikkatta. Tassa pisortatigoortumik Katuap isaariaaninngaanniit, paarlersuaninngaanniit utoqqatsernermi aaqqissuussat naammassiartuaalerput naggasiullugu uani inersuarmi saqqummiisuusup Andreas Poulsenip oqaatigeriigaattut arnat pineqartut maannakkut uunga sassaqquneqarput, taava erniinnannguaq ministeriuneq aamma Jens Frederik Nielsen taakkununnga ornigullutik assammittaqattaarlugit naasarlugit ingerlasussaapput. Una aaqqissuussaq nalunaaqutaq marlunut aallartippoq. Tassa aamma ilimageriikkatsitut aaqqissuussaq aallartimmat oqimaatsutut misiginarpoq. Aamma uku arnat oqalugiartut, aammalumi ukua politikerit oqalugiartut oqaaserisaat tussugunartortaqangaatsiaramik pingaartumik arnat eqqorneqartut aqqusaarsimasatik oqaluttuarivaat. Taava taama pisoqareermat una maasilaanna oqimaatsutut taama oqarsinnaagutta misinnareersoq taava ukua erinnat atorneqartut kingulliit eqqarsaatigalugit tassa kalaallit ataatsimualaartarnitsinni guitari akuuleraangat tulleeriillunilu erinarsuataarnerit pileraangata silaannaq oqilisutut ittarami taamaattumik una aaqqissuussaq nalunaaqutaq marlunut aallartimmat qullilinerit assigiinngitsullu immata. Aaku tassa takusinnaavarput Naalakkersuisut siulittaasuat Mette Frederiksenilu assammiillutik aallartereerput, pineqartullu arnat aamma tupinnanngitsumik attortisimasut takusinnaavagut. Ilaallu aamma oqilisimarpasillutit ilaa Noah, nuannaarlutit aajuku assammineqarrapput. Kisianni ilaannut suli tassa aamma paasinarluartumik tussunnguneq atuuppoq. Aamma ilaa una 2019 kingornaannaanngilaq una pinngilaq, arnat oqaluttuaat ilaa malillugu. Ukiorparujussuit arnat 4500 sinnillit, tamatuma 4500 missaanni missiliunneqartarput. Taamatut spiralilersuisimanermi arnarpassuit taamatut eqqorneqartut. Taamaattumik ukiorpassuarni qamaniittuutigisimasaq taavalu aamma 2000 kingorna taamatut iliortoqarsimanerata qarileriffigineqarnerata kingorna uuma pisup utoqqatsissutigineqarnissaat kiisalu aamma taarsiiffigineqarnissamik suliat ingerlanikuummata. Taamaattumik ulloq aamma ukununnga pineqartunut imaannaagunanngeqaaq. Aamma takusinnaavarput ministeriuneq Mette Frederiksen eqeqqavaa aajuna. Aamma siuttuusimasunut ilaasoq. Aap. Tassa aamma oqaatigeqqilaarsinnaavarput Jens Frederik Nielsen siulliulluni utoqqatserpoq. Taavalu tamatuma kingorna statsminister Mette Frederiksen aamma utoqqatserluni oqalugiarpoq. Taava uuma pisup qaqileriffigineqarnerani aamma sunniuteqaqisoq ullorlu manna tikillugu aamma suli ilungersussaagunaqisoq Naja Lyberth. Tassa aamma oqalugiarpoq. Aamma Naja Lyberthip oqalugiarnerata kingorna aamma 1992 sioqqullugu pisimasut eqqarsaatigalugit Erla Winther.